Assalamualaikum. Wer. Lu Ing, tumben lo kemari. Wer, anterin gue permak celana ya, Wer. Wah, pas banget Ing. Gue juga mau jahit kemeja gua noh. Ya udah, tungguin bentaran ya. Ayo Ing. Lah emang apa Ing? Celana lu jahit? Emang suwe banget tuh tukang lana. Gue minta nomor 27, dikasih nomor 30. Coba aja nomor 27 keluar. Kena gue, Wer. Buset, dikira togel kali. Lalu ngapa itu kemeja lu mau permak juga itu? Jadi kegedean Ing, kalau gue pakai udah kayak ondel-ondel. Lah bagaimana ceritanya, Wer? Kan kemarin gue beli kemeja di pasar, gue minta ukuran M, kata tukangnya nggak ada, adanya ukuran XL. Jadi ya udah gue nggak jadi beli, gue balik. Lah kan lu nggak jadi beli, kok itu ada kemejanya? Jadi pas tukangnya meleng, gue ambil aja kemejanya. Nyolong berarti lu? Ngambil Ing, kan nyolong. Sama aja doer, kewer. Mendingan ngambil kemeja Ing daripada ngambil duit rakyat. Bisa aja lu bibir gorila. Kong, kong, kong. Lah, perasaan kayak ada yang manggil ya. Perasaan gue doang kali ya. Buset, budek kali ini aki-aki ya. Coba kita kagetin Ing. Kong. Lu juga serak. Jahit. Suwe bener lu Tong, ngagetin gue aja. Kagak tahu orang lagi fokus. Emang lu mau pada ngapain ini? Mau jahit Kong. Ya, udah kagak megang duit gua. Ntar aja ya, kalau ada yang bayar baru gua nyumbang. Lah, saya mau jahit Kong, bukan minta sumbangan. Bener-bener ada aki-aki, bikin emosi aja. Lah, itu lu minta sumbangan bawa baju sama celana. Lu mau jahit kali ya? Au ah. Udah, itu celana lu mau apain? Mau digoreng Kong. Oh, lu mau jahit Tong. Aki-aki, bener ngeselin amat ya. Kong, ini baju sama celana kecilin dikit ya. Soalnya kegedean ini. Udah, lu tenang-tenang aja Tong. Ini urusan gua. Pokoknya lu terima beres. Besok lu balik lagi dah ya. Aki-aki, lagi tenang-tenang aja. Denger apa kagak kira-kira ya? Gua jadi ngeri nih. Udah lu tenang aja Wer. Soalnya gue denger-denger ini aki-aki penjahit internasional. Bajunya Michael Jackson aja jahitnya di mana ya udah? Lah, di mana Ing? Lah, udah Wer. Bocah zaman sekarang ada-ada aja ya lagunya. Kong, udah jadi Kong celana saya tuh. Kemeja saya juga itu Kong udah jadi. Ini celana lu Tong. Ini kemeja lu nih Tong. Wer, gue cobain dulu kali ya. Pas apa kagak kira-kira? Kalau ada yang kurang kan kagak pakai mondar-mandir lagi. Lah, gue juga ada Ing. Kong, saya cobain ya. Gua kopi hitam aja ya Tong atuh. Bodoh amat ah. Buset dah. Lah, lu ngapain? Kaget amat sampai luar biasa. Ini bagaimana ceritanya, Wer? Lah ini, Wer, celana gue masa jadi tiga begini kakinya? Lah, iya, Ing. Apa gue bilang, Ing? Gue udah curiga emang dari awal. Gimana, Tong? Sesuai pesanan kan? Ini kan lu mesennya kakinya tiga. Kalau masih kurang, gue masih banyak bahan, ono. Modiar kali aki-aki. Coba punya lo, Wer, buka. Waduh, Ing. Ini gimana ceritanya, Ing? Kemeja gue jadi mau kena ini. Gimana, Tong? Cakep kan? Itu kan bawahannya nggak ada. Jadi gue tambahin pakai bawahan gua. Untung gue punya bahan kotak-kotak, Tong. Udah caranya jadi dah ini lu mulit. Kagak bener ini, Wer, tukang jahit. Kita harus minta ganti untung ini, Wer. Harga mah, Tong, sama aja. Rugi-rugi dikit mah nggak apa-apa dah gua. Namanya juga buat maulid, hitung-hitung pahala di akhirat. Assalamualaikum. Ada apa ribut-ribut ini kaulah muda? Lah ini Tad, masa saya jahit kakinya jadi tiga begini? Saya juga Tad, ngecilin ke meja, jadi mau kena. Tuh lihat, Pak Ustadz balik lagi. Pasti mau permak karena dia puas dengan hasilnya. Bukan. Ini saya mau protes. Kemarin saya ngecilin peci. Kenapa ini jadi topi koboi? Oh, topinya kurang koboi Tad. Tapi di mana-mana topi koboi kayak gitu. Semuanya modelnya Tad. Iya, saya paham topi koboi seperti ini. Tapi masalahnya peci saya jadi topi koboi. Udah nggak usah bayar buat Ustadz. Saya minta berkahnya aja ya Tad. Masya Allah, sungguh tidak beres. Sudah, kita pulang. Nah, kok malah dikasih saya? Padahal lagi ngetren. Dasar manusia nggak tahu model.